والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تهتك ستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخف. يا أمان الخائفين آمنا مما نخف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخف. يا أمان الخائفين آمنا مما نخف. يا أمان الخائفين سلمنا مما نخف. يا أمان الخائفين نجنا مما نخف. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم خيرا. جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم ما هو أهله. الفاتحة بالقبول وتمام كل سول وبلوغ كل مأمول وشفاعة الرسول وإلى حضرة النبي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد الصادق وعد الأمين صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Sebelum kita mulai, sama-sama kita membaca Al-Fatihah. Kita hadiahkan Al-Fatihah ini untuk kekasih Allah, untuk waliullah yang bernama Al-Imam Al-Hafiz Zainuddin Abil Faraj Abdurrahman bin Ahmad Ibnu Rajab Al-Hambali Ad-Dimashqi, yaitu yang kita kenal dengan Syekh Rajab atau Imam Ibnu Rajab Al-Hambali. Beliau hidup di tahun 736 Hijriah, wafat 795 Hijriah. Beda banget sama kita jauh ya. Semoga kita mendapatkan berkah dari beliau, mendapatkan syafaatnya dari orang soleh, dikumpulkan bersama orang-orang yang Allah sayangi, Allah kasihi, Allah berikan ilmu yang bermanfaat untuk umat Nabi Muhammad, dan kita menjadi orang yang dimuliakan Allah sebab kita mengkaji ilmunya Allah. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihah, dan seluruh niat-niat untuk kita hajatkan di bulan mulia ini, di hari-hari mulia ini, semoga Allah Subhanahu wa taala sehatkan kita, kemudian Allah sehatkan jasmani kita, rohani kita, batin kita, zahir kita, sehatkan suami, istri, anak kita ya. Insyaallah bibarakati al-Fatihah.
لا شيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نستعين، صراط المستقيم، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نبرأ إليك من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ويا موتي لقمان الحكمة آتنا الحكمة وفصل الخطاب. رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من لساننا يفقه قولنا والحمد لله رب العالمين. Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga dengan kehadiran kita di hari yang mulia ini, di hari-harinya Allah, wazkur wadkuris fi ayyamillah, ingat-ingatlah Allah, sebut-sebutlah nama Allah di hari-harinya Allah yang mulia ini. Jadi sebelum kita mulai, kita sama-sama memuji kepada Allah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Dengan segala pujian hanya milik Allah yang telah menghantarkan kita di hari-hari mulia. Khaira ayyamid dunya. Hari terbaik sepanjang hari-hari di dunia ini. Ya, Allah telah bagi kita kesempatan hidup. Allah bagi kita kesempatan untuk beramal soleh. Allah bagi kita kesempatan untuk berinvestasi, investasi untuk bekal kita berpulang ke kampung akhirat. Allah bagi kita kesempatan untuk kita bertaubat. Allah. Ya Rabbana, yaitulah hari-hari ya. Allah hidupkan kita supaya kita ini bertaubat. Tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. La'allakum tuflihun. Taubatlah kalian semua wahai orang beriman, kata Allah. Semoga kalian orang-orang termasuk beruntung. Semoga kalian termasuk orang-orang yang berjaya. Maka dari itu Allah Subhanahu wa taala melalui lisan rasulnya sallallahu alaihi wasallam, nabi kita tercinta Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bersabda, "Inna li rabbikum." Sesungguhnya Tuhanmu li memiliki baginya. Fi ayyami dahrikum, mempunyai hari-hari yang dicurahkan, dikaruniakan sepanjang masa. Nafahatun fata'arradu. Jadi Allah memberikan kita hari-hari sepanjang masa kita hidup di dunia ini mempunyai curahan rahmat. Curahan rahmat itu disebut dalam bahasa Arab nafahat. Nafahat itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fata'arradu, maka gapailah, maka dapatilah, maka ambillah hari-hari yang Allah sebut dengan nafahat itu. La'alla ahadakum ayyusibahu. Semoga, kata Rasulullah, kalian mendapati hari-hari tersebut yang bernama nafahat. Nafhatun la yashqa ba'daha abada. Kalau engkau mendapatinya, nafahat tersebut dalam hari-harimu yang kau jalani itu, di hari-hari mulia ini, maka engkau tidak akan yashqa, tidak akan sengsara, tidak akan malang, tidak akan rugi selama-lamanya baik di dunia maupun di akhirat. Subhanallah, itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya kita berlomba-lomba mengisi maksimalkan ibadah kita di bulan Zulhijjah, terutama di awalnya yaitu 10 awal Zulhijjah. Al-Munawi di dalam kitabnya mengatakan nafahat itu adalah tajalliyat. Tajalliyat atau enggak tajalliyat? Tajalliyat itu ilham yang Allah berikan kepada hambanya untuk semangat mendekatkan hamba itu kepada Allah. Masya Allah ya, itu persepsi Al-Munawi. Jadi diberikan kepada siapa-siapa hamba yang Allah kehendaki. Enggak semua orang dibagi. Maka kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah berikan kepada kita kesempatan ya. Kesempatan beribadah, kesempatan baca Quran, kesempatan tadarus, kesempatan zikir. Makanya di awal ketika masuk awal Zulhijjah kita fa'aksiru fihinna tahlil wa tahmid wa takbir. Banyakinlah
banyakinlah kalimat-kalimat Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu namanya takbir mutlak, ya, takbir mutlak. Nanti kita ada takbir muayyad, muqayyad, nanti kita terangkan setelah ini insyaallah. Bapak Ibu hadirin jamaah sekalian yang dirahmati Allah, tidak terasa kita sudah memasuki hari keempat bulan Zulhijjah, dan tentunya ini menjadikan kita semakin bersemangat untuk menjadikan kita semakin lebih dekat dengan Allah, Bapak Ibu hadirin tuan-puan. Kenapa? Untuk kita tunaikan ini hari-hari yang kita jalani, semoga Allah tulis ibadah dan pahala kepada kita semuanya. Dan kita selalu optimis, optimis, tafa'ul, tafa'ul itu optimis. Tafa'alul khaira tajidu, kalian beroptimislah kepada Allah, bermohon kepada Allah agar Allah menerima semua amal ibadah kita dari awal bulan Zulhijjah dimulai sampai nanti insyaallah hari-hari ke-10 bulan Zulhijjah. Dengan apa? Dengan qabul, penerimaan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Dan yang kedua, Bapak Ibu, tuan-puan, jamaah yang disayangi Allah, kita bermohon juga kepada Allah agar kita dari mulai balig sampai nanti kita menjelang wafat kita, sampai saat ini, sampai menjelang wafat kita, semoga Allah turunkan rahmat kepada kita, hidup di dalam keadaan nyaman, hidup kita di dalam keadaan bahagia, hidup kita di dalam keadaan tentram, hidup di dalam keadaan romantis bersama pasangan kita, istri kita, dengan anak dan cucu kita insya Allah, sehingga kita bisa pulang ke kampung akhirat dengan keadaan radiyatan mardiyah. Sampai Allah berkata fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Itu harus kita pegang. Itu tujuan hidup kita. Allah ridha di dalam hidup kita di dunia dan kita ridha kepada Allah. Allah cinta kepada kita dan kita cinta kepada Allah. Cintanya berbalas. Ya, jangan Allah cinta kepada kita, kita tak cinta kepada Allah. Bentuk cinta Allah tuh sangat indah. Kita hadir di majelis ini mendengarkan ilmu Allah itu bentuk cinta. Allah hadirkan kita di majelis Quran, ya, itu bentuk cinta Allah. Semoga Allah itu selalu mandang kita dalam kebaikan. Sampai-sampai dalam sholat aja kan, ada waktu subuh, ada waktu asar. Itu sampai malaikat itu bergantian shift, ya, untuk pergantian tugas. Tugas dinasnya malaikat. Sampai Allah itu maha tahu. Sebenarnya Allah maha tahu, hanya ingin memastikan kepada malaikat. Wahai malaikat, apa yang kau tinggalkan kepada hamba-hambaku? Sesungguhnya Allah lebih tahu sebenarnya. Tapi malaikat menjawab, taraktu fisi salah fi ibadillah wa yazkuru naslu ismallah. Aku tinggalkan hamba-hambamu ya Allah dalam keadaan sholat. Aku tinggalkan hamba-hambamu ya Allah dalam keadaan berzikir kepadamu. Aku tinggalkan hamba-hambamu ya Allah dalam keadaan membaca Al-Quran. Ya Rabbi, itu indah kan kalau kita disebut dengan malaikat. Jadi Bapak Ibu, kita mari meraih hari-hari mulia yang paling dicintai Allah itu dengan hanya yang datang satu tahun sekali, yaitu di bulan Zulhijjah. Yang mana 10 awal Zulhijjah ini menandingi 10 akhir bulan Ramadan. Itu yang dapat menandinginya. Hijjah saja tidak bisa menandingi. Kenapa bisa menandingi awal akhir Ramadan? Karena di dalam Ramadan di 10 itu ada hari pertama yang Allah sembunyikan, yaitu malam 1000 bulan keutamaannya, yaitu malam Lailatul Qadar. Maka dari itu Bapak Ibu jamaah sekalian, tuan-puan yang saya hormati, yang saya sayangi, di 10 awal Zulhijjah mari raih, perbanyak ibadah. Yang mana Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an itu bersumpah. Allah bersumpah, kalau sudah bersumpah itu mesti kita sebagai hamba memperhatikan apa yang Allah katakan. Allah berfirman, Allah berpesan kepada kita. Itu Al-Qur'an ya. Supaya kita mentadaburinya. Membahas 4 waktu Allah bersumpah sampai seperti itu Allah. Wal fajr, wal fajri, wal asri, wal laili. Wadduha, masya Allah. Coba bayangin, sampai Allah bersumpah untuk itu memperingati kita agar kita menjadi orang yang tidak merugi. Makanya Allah di dalam Al-Quran itu mengatakan, wa angzirhum yaumal hasroh. Peringatilah kepada umatmu wahai Nabi Muhammad, yaumal hasroh. Yaumal hasroh itu hari kerugian.
Yaumul hasrat itu hari kiamat. Padahal Allah bisa mengatakan yaumul kiamah. Yaumul yaumat taghabun, yaumul ba'ats, yaumul haqqah. Ya, tapi Allah mengatakan yaumul hasrah, hari kerugian. Di mana kita kalau kita tidak memaksimalkan mengisi hari-hari yang Allah hadiahkan kepada kita, maka kita termasuk Allah orang yang diberikan cap hasrah, orang yang merugi nanti. Makanya al-asr itu sangat penting ya, kata Imam Syafi'i, seandainya orang beriman memahami dan menghayati dan mentadaburi isi kandungan surat al-asr, itu sudah cukup bagi dia menguasai Al-Quran. Lakafathu. Sudah cukup ente membaca surat al-asri, sudah cukup ente untuk mendalami Al-Quran, dan Masya Allah Imam Syafi'i sampai berkata seperti itu. Artinya apa? Di dalam surat al-asri itu tentang waktu, tentang masa. Ya. Jadi kita mesti kita pelajari dari sekarang, Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, pesan-pesan Allah dan apa nasihat-nasihat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Setiap kita dengan hadirnya di bulan Zulhijjah di awal ini, Allah sampaikan umur kita. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ini doa-doa kita ya. Allahumma balighna ya Allah. Ya Allah sampaikan umur kami di awal bulan Zulhijjah. Allah sampaikan sekarang nih. Allah sudah sampaikan umur Bapak Ibu, Tuan Puan, hadirin, abang kakak semua di pada 1 sampai Zulhijjah. Boleh kita bahasakan, kalau boleh kita artikan atau boleh kita istilahkan, hari ini adalah golden, hari emas setiap muslim. Masya Allah. Jadi kalau Allah sudah memudahkan Anda, sudah memudahkan Tuan Puan, sudah memudahkan Bapak Ibu, Allah sudah menghantarkan di hari mulia ini, Allah panjangkan umur kita, usia kita di tanggal mulia ini, maka Anda, maka Bapak Ibu, Tuan Puan wajib yang namanya bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita maksimalkan hidup kita, dan kita mesti tahu, cerdas, mesti cerdik, mesti tahu, wah Allah bagi big sale, Allah bagi kemuliaan di hari-hari mulianya, masa berlalu sebegitu saja, ya kan? Jadi untuk ibadah kepada Allah itu perlu perlu cara bagaimana kita menanam kebaikan yang begitu banyak. Nah, di hari pilih-pilih di hari yang mulianya. Andai saja hari-hari yang dapat menyaingi 10 akhir Ramadan, maka inilah Bapak Ibu. Andai saja ada hari-hari yang dapat menyaingi 10 Ramadan akhir, inilah waktunya yang kita sekarang tepati, yang kita hadir di hari ini. Hari ke-10 awal Zulhijjah yang dapat menyaingi 10 akhir Ramadan. Maka 10 Zulhijjah itulah yang mesti kita fokuskan. Kalau akhir 10 Ramadan, Bapak Ibu, kita tengok umat Islam itu berlomba-lomba, bersemangat ibadah, ya enggak? Karena apa? Karena di dalamnya ada ibadah yang sangat mulia, ada Lailatul Qadar, termotivasi, ya enggak? Yang terjadi hanya satu malam dan kita tidak mengetahui sebagai hamba-hamba. Allah sembunyikan agar kita bergegas, bersegera. Tapi kita Allah bagi kepada kita 10 awal Zulhijjah ini, Bapak Ibu, 10 malam, 10 siangnya, berturut-turut, semuanya ibadahnya lebih afdol daripada jihad. Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira. Ya. Jadi tak ada bahasanya ganjil, tak ada bahasanya genap di dalam awal 10 Zulhijjah ini. Semua malamnya afdol. Semua harinya afdol. Semua hawal apa namanya? Siangnya dicintai. Semua ibadahnya disukai Allah. Itu ya. Jadi itu akan sangat luar biasa pahalanya, kata Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga di siang harinya tentunya. Jom, mari. Ayo kita fokus hari-hari sisa. Di 10 akhir ini tinggal 6 hari lagi Zulhijjah, kita fokus dulu terlebih dahulu, kita buka lihat surat Al-Fajr. Ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajr wa layalin 'ashr wasyafa'i wal watr wal laili idza yasr
هل في ذلك قسم لذي حجر. Masya Allah, lihat satu ayat sampai lima saja kita fokus. Kita buka sama-sama mushaf ini, kita Al-Quran. Ini awal pembahasan wal fajr. Wa di sini, Bapak Ibu, Tuan Puan, ini namanya wawul qasam. Wa itu adalah wawul qasam. Sumpah. Sumpah. Tahu kan kalau Allah sudah bersumpah, kita sering menemukan ayat-ayat sumpah, huruf-huruf sumpah di dalam Al-Quran. Kita sekarang ditegur oleh Allah, diingatkan. Allah bagi kepada kita sebuah nasihat, sebuah peringatan. Wa di sini adalah orang bilang wallahi, ya kan? Ada yang mengatakan seperti itu. Wa ini namalah wa uqasam, wa sumpah. Sebagaimana Allah berfirman juga yang saya katakan tadi, wal asri, wal laili, wad duha. Ya, ini semua Allah berkata kepada kita, Bapak Ibu semuanya. Ini masa yang sudah saya berikan, kata Allah. Ini waktu yang sudah saya bagi kepada kalian, kata Allah. Gunakan, maksimalkan, jangan jadikan penyesalan nanti di akhirat kelak. Itu kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada kata ulama di dalam kitab apa Lathaiful Ma'arif ini mengatakan wal fajri di sini aywah. Wal fajri di sini adalah subuh hari raya. Ada kata ulama juga mengatakan hari raya Idul Adha itu lebih mulia dari hari raya Idul Fitri. Tapi kita sebagai ilmu pengetahuan saja ya. Sebab Idul Fitri itu, Bapak Ibu, takbirnya hanya ketika selepas takbiratul ihram imam sudah tak ada takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tak ada lagi setelah pas hari raya Idul Fitri, ya enggak? Tapi hari raya Idul Adha, coba bayangkan. Ditambah 3 hari, yaitu hari ke-11, 12, 13 itu dinamakan hari Tashrik. Kita masih didapatkan ibadah tambahan. Ada ibadah juga yang dinamakan ibadah kurban. Jadi selepas hari raya Idul Adha ada ibadah kurban, ya. Di situ setelah takbir Idul Ihram, ya, kita di situ diperintahkan untuk berkurban. Dan juga ada 11, 12, 13 di situ dinamakan Ayyamu Tashrik, ya. Jadi itu Masya Allah, kita dimulai bertakbir di 10 awal Zulhijjah ini dari awal, dari akhir Zulqa'dah sampai kita akhir 13 Zulhijjah, yaitu akhir hari Tashrik. Maka dari itu disebut Haji Akbar. Karena ibadah kita itu dikumpulkan di dalamnya, diberikan oleh Allah poin bonus yang lebih lagi, kata Allah. Kemudian Allah berkata, walayalin ashir, dan demi malam-malam yang 10. Nah, demi malam yang 10 ini maksudnya malam 10 Zulhijjah. Malam-malamnya tanpa melihat ganjil atau tanpa melihat genap, ya enggak? Ini Allah Subhanahu wa taala berkata, Allahu Akbar. Semangatin ibadah di malam itu. Maksimalkan ibadah di malam itu, kata Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah bersumpah di waktu itu. Karena Allah bersumpah di masa itu, di malam itu. Lalu Allah berfirman di dalam ayat yang ketiga, wasyafa'i, wasyafa'i, wal watr, wal watr. Ayat ketiga ini apa? Allah juga bersumpah. Wasyafa'i, setelah wa ini masih wa-nya wa qasam ya, wa qasam. Wasyafa'i. Jadi kalau setelah kalau ada wa'ul qasam tuh setelahnya harus kasrah. Wal fajri wal asri, enggak boleh wal asra wal asru. Wasyafa'i, ya enggak? Wal watr. Dijelaskan di sini maksudnya adalah demi bilangan yang genap dan demi bilangan yang ganjil. Allah bersumpah nih, demi bilangan yang genap dan Allah bersumpah demi bilangan yang ganjil. Maksudnya apa, Bapak Ibu, Tuan-tuan? Maksudnya wasyafa'i ini adalah yang genap adalah tanggal 8 Zulhijjah. 8 Zulhijjah kita sebut apa? Hari Tarwiyah. Hari Tarwiyah, di mana hari Tarwiyah itu jamaah haji pergi ke Mina, mengumpulkan bekal, bersiap diri, memaksimalkan tubuh dia, fisik dia, mental dia, mengumpulkan air, rawayarwi, tarwiyah, ya, tarwiyah, mengumpulkan air supaya tidak haus, mempersiapkan hari esoknya, dan wal water itu adalah hari ganjil. Apa hari ganjil? Hari ganjil di sini maksudnya adalah hari Arafah, ya kan?
8 itu hari genap, 9 adalah hari ganjil. Lihat, Allah bersumpah. Wasyafi wal watr. Ya Rabbi, hari genap dan hari ganjil, Allah bersumpah di dalamnya. Tanggal 8 Zulhijjah Tarwiyah, 9 Zulhijjah Arafah, itu yang Allah sebutkan di dalam surat Al-Fajr ini. Ya. Nabi SAW bersabda, tanggal 9 itu Al-Hajju Arafah. Haji itu adalah Arafah. Haji itu adalah Arafah. Sebagaimana yang Allah sebutkan, haji itu adalah Arafah. Puncaknya haji adalah Arafah. Di sini ada enggak penjelasan Arafah? Nah, ini lihat ya. Haji itu puncaknya adalah di hari Arafah. Kata Rasulullah SAW. Dan ini perlu diperhatikan semua. Jamaah haji wajib. Yang namanya jamaah haji ketika diberikan oleh Allah kesempatan beribadah haji, mereka wajib hadir di padang Arafah untuk wukuf. Kemudian Allah mengatakan ayat selanjutnya, wallayli idza yasr. Ya, kita kembali lagi, wallayli idza yasr. Wallayli idza yasr, dan demi malam apabila ia telah berlalu. Wah, oh, ini dalam sekali kalimatnya nih. Allah sampai bersumpah kemudian di ayat yang keempat. Maksudnya apa? Wallayli idza yasr. Allah bersumpah, hati-hati wahai hambaku bila malam itu berlalu. Jadi kalau kalian Allah berikan di malam hari bulan 10 awal Zulhijjah ini, kata Allah, jangan sia-siakan kalian. Kerugian besar di dalam hidupmu kalau kita meremehkan, kalau kita anggap biasa saja. Ya, kita taunya Ramadan, padahal Allah bagi kepada kita kasih sayangnya yang luar biasa, Bapak Ibu. Ayat yang kelima Allah katakan, hal fi dzalika qasamul lidzi hijr. Allah juga berkata, Allah pastikan lagi, Allah takkidkan lagi, Allah kuatkan lagi. Hal fi dzalika. Padahal demikian itu terdapat sumpahku, kata Allah, yang dapat diterima oleh orang-orang yang berakal. Ya Rabbi, subhanallah. Allah sampai berkata seperti itu. Maksudnya apa? Allah telah bersumpah, Bapak Ibu. Allah telah bersumpah pada ayat satunya. Allah telah bersumpah pada ayat keduanya. Allah telah bersumpah pada ayat ketiganya. Allah telah bersumpah pada ayat keempatnya. Subhanallah. Ini berhubungan dengan sumpah Allah. Maka kata Allah, hati-hati. Hati-hati. Al-hadzar wal-hadzar. Kalau kalian lewati malam-malam itu berlalu. Karena di situ ada sumpahku, kata Allah. Karena di dalam itu ada sumpahku, kata Allah. Subhanallah. Allah ma'ainna ya Rabb. Wafiqna ya Allah. A'inna a'inna. Bantu kami ya Allah. Bantu kami ya Allah. Kami muqassirun. Kami hamba yang kurang. Kami yang banyak lalai. Kami yang hamba yang tidak memaksimalkan hari-hari muliamu. Ya Rabb. Ya, itu tuntutan Allah kepada kita. Kalau kita termasuk orang-orang yang berakal. Ya. Jadi itu adalah surat juga yang dinamakan ada di dalam surat Al-Kautsar. Di situ ada perintah yang bercerita tentang Al-Qurban. Ya, dikatakan juga di dalam amalan bulan Zulhijjah, di dalamnya ada orang-orang yang berhaji yang melakukan ibadah haji. Teman-teman sekalian, Bapak Ibu jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jamaah haji tanggal 8 mereka sudah bergegas. Jadi mula-mula jamaah haji melakukan ritual haji, ibadah haji, manasikul haji itu dimulai tanggal 8 sampai tanggal 13 Zulhijjah yang dinamakan hari tasyrik akhir atau penutup bulan Hijriah, yaitu bulan haji penutupnya adalah tanggal 13 Zulhijjah. Zulhijjah, semoga kita berharap Allah takdirkan Bapak Ibu, tuan-puan ya, kita semua diberikan oleh Allah kesempatan hadiah haji di tahun-tahun hadapan. Amin. Kul amin. Amin. Semoga Allah berikan kepada kita doa mustajab ya di hari mulia ini. Jadi kita harus berniat. Karena haji itu adalah salah satu ibadah wajib yang bagi yang mampu. Nah, jadi 6 hari yang dimulai tanggal 8 itu hari Tarwiyah. Tanggal 9 itu hari Arafah. Dan malam di Muzdalifah. Kemudian tanggal 10 hari Nahar. Atau hari raya Idul Adha. Kemudian kita tanggal 11 dan 12, 13. Ini dikenal dengan hari Tashrik. Itu jumlah semua adalah 6 hari.
tanggal 8 yang disebut dengan Tarwiyah itu dikatakan sunnah. Dengan arti jamaah haji di sini boleh masuk Mina, boleh juga tidak masuk ke Mina, tapi lebih afdolnya kalau kalian sedang berhaji masuklah ke Mina. Karena tanggal 8-nya di situ ada keutamaan yang besar sekali. Ya, walaupun dia sunnah, tapi di sini sholat zuhurnya, sholat asarnya, sholat maghribnya, isyanya, menginapnya di kemah, di kem itu, di Mina, sampai besok pada saat menjelang zuhur, hari raya, hari Arafah, subhanallah, ya, di situ kita melakukan wukuf di padang Arafah hari esoknya. Karena itu persiapan supaya kita ini tidak tergesa-gesa, tidak repot, ya kan? Jadi kita wajib tanggal 9 menghadiri puncaknya, wajibnya ibadah haji. Yaitu dimulai dari hari kedua tanggal 9. Tadi tanggal 8 sunnah, tanggal 9-nya wajib. Mulai jamaah haji tinggallah di situ, ya. Jadi kalau lebih baik mencari afdal, hari ke-8 sudah ada di Mina. Di Arafah itu kita beribadah. Di Arafah itu, padang Arafah, kita memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, memperbanyak sebagaimana ibadah-ibadah yang Rasulullah SAW anjurkan. Di sini Rasulullah SAW bagi kepada kita, Rasulullah bersabda yang diriwayatkan hadisnya dari Sayyidah Aisyah, "Ma min yaumin aktsara." Tidak ada satu hari pun yang pada hari itu Allah lebih banyak aktsara. Lebih banyak apa? Min an yu'tika, an yu'tika Allahu fihi 'abdan minan nar. Ya Rabbi, Masya Allah. Di tanggal ke-9, di hari ke-9 bulan Zulhijjah, Allah membebaskan hamba-hambanya dari api neraka sebanyak-banyaknya pada hari Arafah. Sebab apa? Wa innahu la yadnu, dana yadnu, mendekat. Summa yubahi bihimul malaikata fayaqulu madza arada haula. Pada hari itu Allah mendekat, kemudian membangga-banggakan hamba-hambanya di depan siapa? Di depan malaikat-malaikatnya. Allah berfirman, coba lihat wahai malaikat, apa yang mereka inginkan. Mereka inginkan hamba-hamba Allah yang berada di padang Arafah dan kita yang menjalankan ibadah puasa juga. Di situ kita mengharapkan ampunan dan termasuk orang yang dibebaskan dari api neraka. Ya Rabbi, kita tidak tahu kan nasib kita di hari kiamat itu bagaimana, apakah kita ahlul jannah. Amin ya Rabbal Alamin. Na'udzubillah wal'ayadzubillah. Allahumma ajirna minan nar. Kita menjadi ahli neraka. Na'udzubillah. Na'udzubillah. Na'udzubillah Bapak Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Maka tanggal 9 ini maksimalkan kita hari di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita untuk berjaga-jaga. Tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, tanggal 4 kita muqasir biasa saja. Paling tidak tanggal 9 kita puasa. Tidak, kalau tidak kita dari awal tidak puasa, ya, 9 kita harus puasa. Dianjurkan jaga-jaga, jangan sampai ente melewatkan. Bagi wanita yang tidak, yang berhalangan, berikan apa namanya, iftar lisaim, supaya kita mendapatkan, para kaum hawa, perempuan, puan-puan, biar supaya mendapatkan keutamaan orang yang berpuasa, ya. Jadi ada ibadah zikir juga. Jadi seperti itu tanggal 9 Zulhijjah tepatnya, disitulah Allah Subhanahu wa taala membanggakan hamba-hambanya, baik yang wukuf, baik maupun yang tidak berhaji, yaitu yang tidak berwukuf. Dan setelah itu, setelah matahari terbenam di hari ke-9 Zulhijjah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajarkan kita, yaitu tepatnya di malam Idul Adha, ya, kita menuju Muzdalifah, afdalnya. Ya, jadi matahari terbenam, kita langsung dari padang Arafah kita menuju Muzdalifah, tempat kita untuk bermalam, yaitu bermabit. Sunnahnya kalian nginep, bertidur di sana sampai sholat subuh. Selepas sholat subuh baru kemudian kita melakukan aktivitas, atau hanya melewati tengah malam saja kita melewati, langsung kita berangkat ke Mina untuk melakukan jumroh, ya. Itu di situ di Muzdalifah, kemudian kita bermabit, kemudian tanggal 10 Zulhijjahnya
Di situ ada namanya Idul Adha. Jamaah haji di situ harus melakukan salah satu tiga perbuatan. Di tanggal 10, jamaah haji harus melakukan tiga perbuatan. Salah satunya boleh, tiga-tiganya boleh. Tiga-tiganya lebih afdol kalau diselesaikan di tanggal 10 Zulhijjah, saat kita hari raya. Itu bagi jamaah haji ya. Yang pertama boleh dilakukan oleh jamaah haji, bisa dikerjakan pertama tawaf ifadah. Ya, tawaf wajibnya haji. Mereka ke Masjidil Haram pergi, kemudian tawaf, kemudian sa'i haji ya, kemudian tahallul di sini ya. Kemudian kalau sudah tahallul mereka sudah bisa ganti baju. Tadi dari Muzdalifah kemudian dia ke ini kan, ke Mina, kemudian dia tawaf ifadah, kemudian dia setelah sa'i kemudian dia tahallul, dia boleh ganti baju biasa. Mereka sudah tinggalkan baju ihramnya. Dia boleh pakai baju biasa. Dan termasuk suami istri boleh melakukan hubungan biologis, mu'asyarah zaujiyah. Boleh. Nah, itu tawaf ifadah. Pilihan yang kedua, jamaah haji boleh saat itu nanti dikerjakan, yaitu jumrah akobah. Nah, ya. Saat nanti harus dikerjakan jumrah akobah, melontar jumrah akobah. Kalau bagi yang melontar di Mina dan Muzdalifah langsung ke Mina biasanya ke kemah-kemah. Ya. Jadi ketika mereka sampai langsung mereka melakukan jumrah akobah pada pagi harinya itu. Dan di situ sudah disiapkan untuk melempar di jumrah al-akobah di tanggal 10 Zulhijjah. Pergi ke jumrah melempar jumrah akobah itu 7 butir kerikil. Yang kecil-kecil yang disunahkan. Kenapa? Karena kita mengikuti perintahnya, perintah atau perbuatan Nabi Ibrahim alaihissalam. Pada saat itu ketika Nabi Ibrahim diperintah untuk menyembelih Ismail alaihissalam, ya. Kemudian dia diganggu oleh syaitan, kemudian dilemparlah oleh batu. Nah, syaitan, jadi Nabi Ibrahim melempar syaitan tapi dengan 7 butir. Biasanya orang bilang Indonesia itu melempar syaitan saat melakukan jumrah akobah ya di hari ke-10 itu. Tapi sekarang sudah tidak ada setannya. Jadi itu hanyalah formality saja, mengikuti sunnah Nabi Ibrahim alaihissalam. Atau yang ketiga, pilihan yang ketiga di hari ke-10 Zulhijjah ini bisa dikatakan boleh kita berkurban ya al-hajju ya di tanggal 10 itu di Mina. Jadi perbuatan itu bisa tahallul, cuma bedanya kalau dia belum tawaf ifadah jamaah haji ini, dia baru hanya saja ngambil melontar jumrah akobah dia lempar, atau juga dia hanya haji tapi dia belum tawaf ifadah, belum haji, tawafnya haji maksudnya, belum sa'inya haji, dia hanya jumrah, hanya berkurban saja di tanggal 10, dia hanya boleh tahallul, mencukur rambut dan pakaian biasa. Tapi belum boleh berinteraksi suami istri, belum boleh. Belum boleh mu'asyarah zaujiyah. Belum boleh menggauli istrinya. Tapi kalau sudah tawaf ifadah dan lebih baik lagi saya katakan ketiga-tiganya boleh dilaksanakan di waktu yang sama. Di hari itu tanggal 10, 10 Zulhijjah. Tawaf ifadah boleh, berkurban boleh, dan juga tawaf ifadah Bapak Ibu boleh diakhirkan juga. Boleh diakhirkan di sampai tanggal 13 Zulhijjah, hari terakhir hari tasyrik ya. Jadi setelah itu di situ ada namanya tawaf ifadah, boleh diakhirkan ya. Setelah tawaf ifadah tahallul, ganti baju biasa, kemudian menuju Mina lagi yang melakukan tawaf ifadah di tanggal 10 untuk melontar jumrah akobah dan berkurban. Ya, sekarang kita pembahasan ke hari 11. Hari 11 mulai hari tasyrik. Hari awal hari tasyrik. Jadi tanggal 11, 12, 13 itu dinamakan hari tasyrik. Tanggal 11 itu adalah hari awal. Kita kenal kan? Itu adalah di sini jamaah haji dari kemah-kemah menuju jumrah lagi. Tanggal 11 masih lagi dia melakukan jumrah. Untuk melempar tiga jumrah. Jumrah kecil, jumrah sedang, jumrah besar. Ya. 7 butir setiap jumrah dia lempar. 7 butir kerikil kecil. Kemudian dia kembali ke kemah.
tanggal 11 itu setelah melempar di hari awal tasyrik. Kemudian dia bermalam, memperbanyak ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian dia apa namanya? Tanggal tanggal 14 ya, jadi sampai tanggal 13 Zulhijjah mereka melakukan melakukan melontar jumrah. Ya. Jadi tanggal 9 itu Bapak Ibu wajibnya haji. Tanggal 8-nya kan sunnah. Tanggal 14, tanggal 13-nya juga sunnah. Jadi kalau haji yang sudah mau mencukupkan hajinya, maka mereka boleh keluar. Tanggal 11, tanggal 12 dia selesai. Tanggal 12 boleh keluar. Ada yang mau ke 13-nya, itu boleh. Hari terakhir hari tasyrik. Jadi jamaah haji mau tanggal 12 Zulhijjah, hari kedua hari tasyrik, boleh meninggalkan. Itu namanya disebut nafar al-awwal. Ya. Tapi kalau dia mau sampai tanggal 13 Zulhijjah, di hari terakhir hari tasyrik, dia ingin berada di Mina untuk melontar jumrah, dibolehkan juga. Ya, itu dikatakan sunnah juga. Nah, itu disebut yang hari tanggal sampai tanggal 13 jamaah haji berada di Mina itu dinamakan nafar sani. Dia melontar jumrah sebanyak bilangan 70 batu. Kalau nafar awal tadi 49 batu ya. Karena dia tanggal 10, tanggal 11 sampai 12. Kalau tanggal 13 untuk orang yang nafar sani itu berjumlah semuanya 70 butir kerikil. Ya, itu semuanya boleh. Makanya Allah berfirman di dalam surat, Allah berfirman ya, liman ittaqa fala junaha alaih, fala junaha alaih. Allah berfirman, kalau kita ingin sampai tanggal 13 di sini, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Masya Allah. Bedakan ayyamin ma'dudat sama ayyamin ma'lumat. Ini menerangkan tentang haji juga. Kalau ayyamin ma'lumat di dalam surat Al-Hajj, dalam surat Al-Hajj ayat 24, wazkurusmallah wa yazkurusmallah fi ayyamin ma'lumat. Itu di dalam surat Hajj ayat 24. Maksudnya ayyamin ma'lumat itu tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Tapi di surat Al-Baqarah menerangkan haji juga ayat 203, Allah menyebutkan wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Tadi ayyamin ma'lumat Allah sebutkan di dalam surat Al-Hajj yaitu tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijjah. Di dalam surat Al-Baqarah ayat 203 Allah sebutkan dengan kata yang berbeda, wazkurullaha fi ayyamin ma'dudat. Ayyamin ma'dudat. Ingat-ingatlah Allah. Berzikirlah kepada Allah di hari-hari yang terbilang. Yang terbilang. Ayyamin ma'dudat. Ayyamin ma'dudat itu tanggal 11, 12, 13 Zulhijjah yaitu ayyamut tasyrik. Ya, ayyamin ma'lumat di dalam surat Al-Hajj tanggal 1 sampai tanggal 10 supaya kita mengingat Allah. Tanggal 11, 12, 13 Allah sebutkan dalam surat Al-Baqarah 203 ayyamin ma'dudat, ya. Jadi Allah meminta kita untuk fokus pada hari-hari mulia ini untuk memperbanyak zikir kepada Allah. Bapak Ibu, kalau kita tengok di dalam Al-Qur'an itu semua isinya tentang zikir. Fa idza afattum min 'arafatin fadhkurullah, ya kan? Kalau kalian sudah melewati maka ingat-ingatlah Allah. Berada di Arafah, ingat-ingatlah Allah. Tawaf ifadah, ingat-ingatlah Allah. Di berada di hari-hari Allah tanggal 1, tanggal 9 sampai tanggal 10 Zulhijjah fi ayyamin ma'lumat, ingat-ingatlah Allah. Wazkurullah fi ayyamin ma'dudat tanggal 11 sampai tanggal 13, ingat-ingatlah Allah. Apa rahasianya? Apa rahasianya? Kok disebut di situ banyak zikir-zikir? Bapak Ibu, saya mau kasih tahu. Saya ingin berbagi. Rasulullah SAW bersabda yang ditulis oleh Ibnu Rajab Al-Hambali dalam kitab Lataiful Ma'arif sini, man syaghalahu, siapa yang disibuki, siapa yang tersibuki, sibuk, busy, siap, man syaghalahu an zikri, siapa yang masa-masanya tersibuki mengingat aku, zikir kepadaku, kata Allah, an mas'alati,
daripada meminta kepadaku. Jadi kita sibuknya zikir Allah, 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 ya fata, ya fata, la ilaha illallah, la ilallah, la ilallah, wahdahu la syarika lahul mulku wa lahul hamd. Doa terbaik ya kan di hari Arafah. Kalau kita memperbanyak atau mensibukkan diri dengan zikir daripada kita memohon kepada Allah, daripada kita meminta kepada Allah, apa kata Rasulullah? A'taituhu afdalu ma u'tiya sa'ilin, kata Allah. Aku akan berikan paling terbaik afdol. Sesuatu yang aku berikan kepada orang-orang yang daripada orang yang meminta. Masya Allah. Jadi orang yang zikir itu Allah berikan, Allah bagi, Allah kasih hadiah, karunia lebih baik daripada orang yang meminta. Bayangkan. Ini motivasi kita. Kenapa surat surat yang ayat-ayat yang tentang haji itu fazkurullaha indal masyaril haram wazkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi, ya Allah. Fa idza afattum min arafatin fazkurullah. Masyaallah, wazkuru smallahi ayyama ma'lumat wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. Ayat haji itu berisi zikir terus. Subhanallah. Man syaghalahu qira'atul Qur'an 'an du'ai wa mas'alati a'taitu afdhal thawab asy-syakirin. Ini riwayat lain. Siapa yang tersibuki dengan membaca Al-Qur'an, aku akan berikan dia lebih baik daripada orang-orang yang bersyukur kepadaku. Subhanallah. Kita fokusnya kepada yang zikir tadi ya. Jadi orang yang zikir itu kita tidak minta, Allah bagi kepada kita. Mau enggak seperti itu? Bahkan kata Imam Syafi'i, keutamaan orang yang berzikir itu nanti di hari kiamat, fi yaumil akhir, di akhirat nanti kelak, kita terkagum dan terkaget faja'ah. Apa ini ya Allah? Apa ini? Idza utiya udhisya, dibuat kagum sama pemberian Allah kita. Subhanallah. Jadi banyakin zikir. Makanya dalam surat Al-Ahzab, ya ayyuhalladzina amanu zkurullaha zikran katsira. Wahai orang-orang yang beriman, kita nih terhitobi. Allah bercakap kepada kita. Allah tertuju kepada kita. Uzkurullaha zikran katsira. Ingat-ingatlah Allah sebanyak-banyaknya, bukan qalila, bukan sedikit. Karena yang sedikit itu orang munafik. Ya? Orang sedikit zikir kepada Allah itu orang munafik. Sebagaimana Allah berfirman dalam surat apa itu? Surat An-Nisa. Yukhadi'unallaha wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'unannasa wa la yadhkurunallaha illa qalila. Itu Allah menceritakan orang munafik itu zikir kepada Allah dikit sekali, sedikit sekali. Na'udzubillah min dzalik, kita termasuk orang-orang munafik Bapak Ibu ya. Jadi saya anjurkan kepada Bapak Ibu dari sekarang yang mengikuti kajian ini di kereta, banyakin zikir kepada Allah. Di mobil, di metro, dalam kerjaan, bermain sama anak-anak, zikir sama Allah. Banyakin. Berbual sama istri, bercakap-cakap sama suami, makan, zikir sama Allah. Jangan sampai kita, karena apa? Karena jangan sampai, wah ya Rabbi, waktu itu bagi seorang muslim ketika nanti di hari padang mahsyar dikumpulkan kita semuanya, yu'radul a'mal, kita akan menyesali dengan namanya zikir. Yang second, yang satu detik saja kita lewati tanpa zikir itu bermanfaat nanti ya Rabbi. Kita satu menit saja, satu second lah ya. Berzikir itu bermanfaatnya bagi kita nanti hidup di hari kiamat di padang mahsyar. Bermanfaat. Bermanfaat ya akhi. Wahai saudaraku, wahai saudariku, Bapak Ibu, Tuan Puan. Jadi mari kita sama-sama merenungi ayat-ayat haji ini yang merana, yang di mana Allah menyebutkan fazkurullah fi ayyamin ma'lumat wazkurullah fi ayyamin ma'dudat fa idza afattum min 'arafatin fazkurullah. Subhanallah, banyak sekali ya. Jadi zikir itu adalah sultan, sultanul ibadah. Zikir adalah pemimpinnya ibadah. Pemimpinnya ibadah. Umar Hafid bin Salim. Baik Bapak Ibu sekalian yang dirahmati Allah, kenapa puasa dianjurkan? Karena puasa itu Bapak Ibu dapat memutus tali atau perjalanannya setan ke tubuh kita.
Dianjurkan di bulan Zulhijjah ini kita memperbanyak puasa. Paling tidak kita tanggal 9 puasa ya. Karena Rasulullah SAW bersabda, Inna syaitana la yajri bibni Adam majrad dam. Syaitan itu masuk ke tubuh kita melalui aliran darah-darah kita ini. Masuk nih syaitan, masuk nih. Kalau makanya kita si syaitan itu sifat ya. Makanya kalau suami kita marah-marah itu syaitan tuh. Kita berdoa auzubillahi minasyaitonirrajim. Jadi kalau suami kita marah, istri kita marah, kita sebut auzubillahi minasyaiton. Syaitan itu sifat, sifat ya. Jadi kata Rasulullah SAW, fadayyikuhu, maka persempitlah jalannya syaitan masuk ke tubuh kita tuh dengan apa? Dengan jua', dengan lapar, yaitu dengan puasa. Jadi seperti itu. Maka dari itu Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang tadi sebutkan tadi ya. Jadi kenapa ada perintah haji? Kenapa ada perintah umroh? Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fi fadli al-haji wal umrah. Al-ghazi fi sabilillah, orang yang berperang di jalan Allah. Wal hajju, orang yang sedang melakukan ibadah haji. Wal mu'tamir, dan orang yang sedang melakukan ibadah umrah ya. Apa kata Rasulullah? Wafdullah, mereka itu adalah wafdun. Wafdun itu tetamu Allah. Masya Allah, disebut tamu Allah kita kalau kita berhaji atau kalau kita berumrah atau kita sedang berperang di jalan Allah ya. Apa kata Rasulullah? Da'ahum fa'ajabu wa sa'aluhum fa'atahum. Kalau mereka semua yang tadi itu tiga orang ini, mereka memanggil kepada Allah, Allah akan penuhi panggilan mereka. Kalau mereka meminta kepada Allah, Allah akan bagi mereka. Subhanallah, itu hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bapak Ibu sekalian, itu mustajabnya doa orang yang berhaji. Kalau ada saudara kita, kalau ada kerabat kita atau sahabat kita yang sedang berhaji sekarang, kirim-kirim minta doa kepada mereka. Saya dulu kalau ada kawan saya mahasiswa atau kawan-kawan yang dari mahasiswa Indonesia yang berada di Al-Azhar, di Tunis, di Libya, di Jordan ya, mereka ibadah haji dan kami tidak berhaji, saya tulis surat kepada mereka, sebut nama saya. Ini hajat saya, sebut di Arafah, sebut nama saya, ini hajat saya, panggil nama saya agar saya bisa berhaji. Itu seperti itu ya. Jadi doa mereka itu mustajab. Iza da'ahum fa'ajabu, wa iza sa'alu fa'atahu. Kata Rasulullah, kalau mereka berdoa, mereka diijabah. Kalau meminta, Allah bagi, Allah beri kepada mereka. Jadi kita mohon kepada mereka yang haji, didoakan supaya kita ini disebut namanya, disampaikan hajat-hajatnya ya. Kita minta-mintalah kepada mereka-mereka. Semoga kita juga diundang menjadi tetamunya Allah. Duyufur Rahman. Tamunya Rahman, tamunya Allah. Kalau sudah dinamakan Wafdullah, tamu Allah itu luar biasa. Kita menjadi bangga. Kita menjadi tamunya Syekh siapa itu? Syekhnya Dubai lah ya. Bahagia, bangga enggak? Kita jadi tamunya duta besar, ambassador. Bangga, kita jadi tamunya presiden, bangga kan? Tapi di sini ada Malikul Muluk, rajanya raja, yaitu Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita tetamunya Allah, lebih-lebih daripada mereka-mereka yang rajanya di dunia. Ya enggak? Kita yang manggil adalah Allah Subhanahu wa taala. Maka dari itu, kita sama-sama ya mempergunakan, menyempurnakan hari sempurna ini. Di dalamnya ada besar, yakni penyempurnaan din. Allah pernah berkata kan di dalam surat Al-Ma'idah, Al-Yawma akmaltu lakum dinakum. Bapak Ibu, tuan-tuan, saya mau bertanya kepada kalian semuanya. Ayat yang terakhir di dalam Al-Quran itu ayat apa? Diturunkan. Ada yang jawab gak? Ayat yang terakhir di dalam Al-Quran itu ayat apa Allah turunkan? Pasti jawabannya ayat surat Al-Maidah ayat 3, ya enggak? Ini jawaban kurang tepat. Yang betul apa? Yang betul adalah Al-Baqarah
Al-Baqarah, Al-Baqarah ayat 280 81. Wattaqu yawman turja'una ila Allah wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ثُمَّ تُوَفَّى كُلُّ نَفْسٍ مَّا كَسَبَتْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. 281 Al-Baqarah itu ayat yang terakhir diturunkan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ustaz, kalau ayat yang Al-Maidah ayat 3 ini kan diturunkan bukan terakhir, tapi diturunkan di saat Rasulullah SAW sedang melakukan wukuf di Arafah, yaitu Hajjatul Wada. Ya, jadi ayat yang terakhir diturunkan di dalam oleh Rasulullah oleh Allah kepada Rasulullah, ayat terakhir adalah surat Al-Baqarah ayat 281. Ya, ini luar biasanya keutamaan bisa dinikmati oleh semua, bukan hanya yang haji tapi juga yang tidak berhaji, bukan hanya yang wukuf di Arafah tetapi juga kaum muslimin yang tidak berwukuf di Arafah. Amalan di waktu emas ini, mari kita memperbagus semua jenis ibadah. Fala tadlimu fihinna, kata Allah, jangan kalian menzalimi diri kalian sendiri di bulan suci, di hari-hari mulia ini. Lakukan taubat. Taubat terbaik itu, kata Rasulullah, at-ta'ibu minaz zambi kamala zanbalah. Orang yang telah taubat dengan taubatan nasuha, maka dia seperti orang yang tidak berdosa lagi. Maka dari itu kita sama-sama minta kepada Allah taubatan nasuha, memperbanyak zikir yang saya tadi sebutkan kan, wa yadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumat, ayyamin ma'lumat tanggal 1 sampai tanggal 10 Zulhijah, wa dhkurullah fi ayyamin ma'dudat di surat Al-Baqarah 200 berapa tadi, 204 ya. Ya, itu tanggal 11, tanggal 12, tanggal 13 Zulhijah ya. Ya, surat Al-Baqarah 203 itu ayyamin ma'dudat, hari tasyrik 11, 12, 13 Zulhijjah. Wala zikrullahi akbar, mengingat Allah itu adalah terbesar. Ya kan saya katakan tadi, Habib Umar mengatakan sultanul ibadah adalah berzikir. Jadi jangan sampai kita, makanya sampai dalam surat Al-Jum'ah itu luar biasa tuh kan, dalam perniagaan saja, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-shalati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Kalau kalian telah dipanggil untuk seruan panggil salat Jumat, maka bergegaslah, fadzkurullah wa dzarul bai', wa dzarul bai', tinggalkan perniagaan, tinggalkan dunia, ya kan, la'allakum tuflihun, ya kan, surat Al-Jum'ah itu. Jadi perintah-perintah zikir itu di dalam hidup kita itu nggak boleh lepas. Kita orang yang beriman malah nggak berzikir. Jadi kerugiannya nanti kita rasakan. Mau diingat Allah, ya fazkuruni azkurkum, kata Allah. Washkuruli wala takfurun. Kayak faida qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadillah. Terus apa lagi? Wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, surat Al-Jum'ah tadi, ya. Tadi kita mengingat salat Jumat, tinggalkan dunia. Di ayat selanjutnya, wazkurullaha katsiran la'allakum tuflihun, ingat-ingatlah Allah. Ingat-ingat Allah itu banyak bentuknya, ya. La ilaha illallah, subhanallah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Ya. Subhanallah, alhamdulillah, asmaul husna kita sebut. Ini perintahnya kasiran. Banyak-banyak kita mengingat Allah. Supaya apa, kata Allah? La'allakum tuflihun. Supaya kita berjaya. Di dunia maupun di akhirat. Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan faddu ilaiha wa tarakuka qa'ima. Kul ma'indallahi khairum minal lahwi wa minat tijara. Bagi Allah itu maha kaya. Allah punya kelebihan daripada yang kalian banggakan di dunia ini. Watarkuka katsiran, ya kan, khairun inda, di sisi Allah tuh lebih baik zikir daripada dunia yang kalian miliki. Subhanallah, keutamaan zikir. Sampai surat Al-Munafikun juga ada
Di dalam surat Al-Munafikun juga ada. Subhanallah. Tuh. Ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalukum. Wahai orang-orang yang beriman. Surat Al-Munafikun ya ayat 9. Janganlah kalian terlalaikan oleh harta. Amwal oleh uang. Amwal duit. Jangan terlalaikan. Wala auladukum. Jangan terlalaikan dengan anak. Ang zikrillah daripada mengingat Allah. Subhanallah ya. Itu salah satu kita memperbanyak zikir di hari-hari mulia dan juga bekal hidup kita. Yang terakhir adalah empat, yaitu doa. Khairu doa, doa yauma Arafah. Perhatikan, sebaik-baik doa adalah doa pada hari Arafah. Dan sebaik-baik aku yang katakan apa yang telah aku katakan. Wan nabiyuna min qabli, dan nabi-nabi sebelumku katakan apa zikirnya pada hari Arafah. Banyakin la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulk walahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Banyakin. Banyakin kalimat ini. Karena apa? Supaya kita menjadi orang-orang yang utaqa minan nar, dibebaskan dari api neraka. Jaminan utaqa minan nar tanggal 9, Bapak Ibu. Jangan dilewatkan. Hafal, tak bisa hafal, baca, tak bisa baca, dengerin, enggak bisa, keterlaluan ente. Allah sudah kasih nikmatnya Nabi Muhammad SAW. Makanya di dalam surat Az-Zumar itu sampai di surat Az-Zumar itu menceritakan penduduk neraka itu orang kafir dan penduduk surga itu orang-orang beriman, orang bertakwa ya. Mereka berduyun-duyun, berkelompok, bergrup-grup masuk surga, masuk neraka. Dikatakan kepada ahli neraka. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna 'alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yaumikum hadza qalu bala walakin haqqat kalimatul 'adzabi 'alal kafirin qila dkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha fabi'sa mathwal mutakabbirin. Orang-orang yang dimasukkan kepada nerakanya Allah dikatakan alam ya'tikum rusulum, bukankah aku telah datangkan kepada kalian rasul, bukankah aku telah berikan kepada kalian Al-Qur'an, kitab, dan kitab-kitab yang lain, ya kan, kenapa masih tidak mau beriman kepadaku, kata Allah. Maka dari itu Allah juga berfirman di dalam surat Az-Zumar yang tadi orang kafir, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, Allah bahagiakan kita dengan orang yang bertakwa. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Wahai orang-orang yang beriman dan bertakwa, masuklah surga bersama-sama. Semoga kita yang ada di hadir majelis ini. Ya Allah, masukkan kami bersama-sama, bergrup dalam masuk surga. Apa ini? Grupnya SMG, Masya Allah. Grupnya pengajian Indonesia, Malaysia, Singapura. Masuk secara bersama-sama. Subhanallah. وسيق الذين تقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم خزنتها. خزنتها itu penjaga surga berkata سلام عليكم welcome. Masya Allah, selamat, keselamatan, kedamaian bagi kalian, kesejahteraan bagi kalian. Salamun alaikum taibatum. Taibatun dari kalimat toba ya tibu. Kalian telah berbuat baik di muka bumi. Ya Allah, kalian telah berbuat baik di dunia. Fadkhuluha khalidin. Masuklah dengan keadaan sekekal-kekalnya. Wa qalu alhamdulillahilladzi shadaqana wa'dahu wa awradha wa awrasana al-ardha natabawwa'u minal jannati haitsu nasya fa ni'ma ajrul 'amilin. Masyaallah. Orang-orang yang masuk surga itu berkata,
Alhamdulillah, alhamdulillah, aku telah masuk surga ya Allah. Sodakona wa'dahu. Allah telah jujur berkata atas janjinya. Allah la yukhliful mi'ad, Bapak Ibu, tuan-tuan. Allah tidak pernah mengingkari janjinya, ya kan? Ya Rabb. Allah Allah. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. Kemudian para penduduk surga menatap, melengok marah malaikat. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد رب وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Para penduduk surga melihat para malaikat yusabbihuna bihamdi rabbih. Memuji Allah, bertasbih kepada Allah. Makanya kita zikir sekarang ini. Di hari-hari mulia ini banyakin zikir kepada Allah. Allah perintah kepada kita. Jangan sampai kita sedikit zikirnya. Karena sedikit zikir itu ada hanya orang-orang yang bermunafik. Naudzubillah min dalik ya Allah. Wasu'ila an yaumi. Saumi yaumi Arafah faqala yukaffiru sanatal madiyah wal baqiyah. Bapak Ibu, berapa besar keagungan kerahmatannya Allah bagi kita. Satu hari bisa menghapus 2 tahun, tahun sebelum dan tahun yang akan datang. Allah Allah. Puasa Arafah bisa menghapus dosa-dosa kita yang tahun lepas, tahun yang akan datang. Kita beruntung jadi umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu. Ya. Kemudian yang keenam, kita berkurban. Sayyidah Aisyah, Rasulullah SAW bersabda, tidak ada amalan yang dikerjakan anak Adam ketika hari raya kurban yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala jawajal daripada mengalirkan darah, yaitu hewan yang ternak yang dikurban. Sesungguhnya pada hari kiamat ia akan datang dengan tanduk-tanduknya, kuku-kukunya, bulu-bulunya, dan sesungguhnya darah tersebut akan sampai kepada Allah. Ya Rabbi, maka berbahagialah dengan kalian dengannya. Subhanallah. Telah datang kepada kita semuanya. Dan ini adalah salah satu doa Allah mawafiqna lil amali salih. Ya Allah, karuniakan kami taufik. Taufik itu pertolongan Allah. Agar dapat beramal salih. Warzuqna taubatan nasuha. Karuniakan kami taubatan nasuha ya Allah. La na'udu ila dzanbi tsaniyah ila yaumin nalqak, dan kami tidak mengulangi dosa kembali hingga ajal berjumpaan denganmu. Walhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, mungkin ada yang ditanya, silakan. Ini kalau mau bertanya monggo sebelum kita tutup dengan doa. Ada tambahan dari Ami Ismail. Nafar awal masih belum boleh hubungan suami istri. Masya Allah, ada tambahan nih, bagus. Walaupun sudah tawaf ifadah, subhanallah. Sehingga nafar sani juga. Jadi sehingga nafar sani ya. Atau kita gabungkan melontar, tawaf ifadah, sa'i haji, tahallul. Maka ini baru selesai dan dibolehkan berhubungan dengan suami istri. Masya Allah, ini lebih sempurna syarahnya. Imam Nawawi di dalam kitab syarah Muhadzab Al-Majmu' ya. Jadi kata Ami Ismail, kita boleh gabung tanggal 10 itu melontar, tawaf ifadah, sa'i haji, tahallul, bolehlah kita mu'asyarah zaujiyah, boleh kita menggauli istri kita. Jadi kalau kita nafar awal masih belum boleh ya. Bagus Ami, Masya Allah, jazakallah khairan atas sharing ilmunya. Semoga bermanfaat buat kita semuanya, amin. Bapak Ibu ada yang ditanya atau tambahan nggak? Oh, nanti saya hantar ya. Saya lupa terus hantar doa mau haji itu. Allah, kalau boleh catat aja nih, catat. Allahumma rizukna ziyarata baitikal mu'azzam. Allahumma rizukna ziyarata baitikal mu'azzam. Wa rasulikal mukarram. Fi hadzal 'am wa fi kulli 'am bi ahsanil ahwal. Ya Allah, karuniakan aku dapat berziarah ke rumahmu dan ke rumah Rasulmu yang agung
pada tahun ini, pada tahun yang akan datang, dalam keadaan sehat walafiat, keadaan yang baik. Ya, seperti itu. Kemarin ada yang belum selesai. Bapak Ibu, kemarin belum selesai saya terangkan. Haruslah kita seorang mukmin ini menjadikan izharu takbir, mengeraskan takbir di masjid, di tempat-tempat dan di rumah-rumah, dan boleh kita mengumumkan dengan berbagai macam media allati tabusuhu fil amakin al mukhtalifah, di berbagai tempat, sebagaimana yang dilakukan Ibnu Umar Abdullah, anaknya Sayyidina Umar, dan Abu Hurairah. Yakhrujani ila suq, mereka berdua keluar ke pasar, ya, mereka pergi ke pasar fi ayyamil ashr, pada awal 10 Zulhijjah. Yukabbirani, mereka berdua bertakbir di pasar. Wa yukabbirun nas bi takbirihima, kemudian para manusia, para rakyatnya ikut-ikutan juga menyauti takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahilham, hi ya, bukan walillahilham. Orang Indonesia ada yang walillahilham. Salah itu. Walillahilhamdu. Jadi kalau kita berhenti kan walillahilhamdu gitu. Adraktun nas wa innahum liyukabbiruna fil ashar. Saya telah mengetahui bahwa banyak manusia bertakbir di 10 awal Zulhijjah. Hatta kuntu usyabbihuhu bil amwaj min kasratiha, sampai aku menyerupai mereka yang bertakbir itu bagaikan ombak gelombang. Kalian yang berada di laut bagaikan ombak bergelombang. Brrr. Allahu akbar. Jadi kemenangan Islam itu benar kan? Sadaqa wa'adah wa nasara 'abdah wa a'azza jundah wa hazamal ahzaba wahdah. La syai'a qablah wa la syai'a ba'dah. Subhanallah, umat Islam bergembira dengan takbir itu karena menghidupkan gelora yang malas menjadi orang yang menjadi pahlawan, orang yang lemah menjadi orang yang kuat, karena Islam kuat itu dicintai Allah, Bapak Ibu. Ya, takbir itu mempunyai energi yang sangat menyemangati aliran-aliran darah kita, tubuh kita yang ada pada kita semuanya. Bacaan takbir itu bermacam-macam, ya. Tapi yang lebih afdol, yang bahkan yang lebih afdol itu yang dilakukan Rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La, 3 kali Allah Akbar ya. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahilhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdah, sadaqa wa'adah, wa nasara 'abdah, wa a'azza jundahu, wa hazamal ahzaba wahdah. La ilaha illallah, wa la na'budu illa iyyah, mukhlishina lahud-din, wa law karihal kafirun. La ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Nah, sekarang kita ada pertanyaan takbir muqayyad. Ini jawabannya Bang Firdaus. Takbir itu ada dua, mutlak sama muqayyad. Mutlak itu diberikan takbir pada 10 awal Zulhijjah sampai hari terakhir, di hari terakhir terbenam matahari hari ayat tasyrik tanggal 13. Itu namanya takbir mutlak. Terakhir bulan Zulqa'dah jumpa hilal itu mulai takbir. Ya. Di semua waktu, semua masa, baik keadaan maupun di tempat manapun kecuali tempat-tempat yang diharamkan oleh Allah.
Wa fi kulli mawdhi'in yajuju fihi dzikrullah. Di setiap posisi apapun boleh kita bertakbir. Yajhar, diboleh dijaharkan, dikeraskan. Wa yarfa'u bihi sawta, diangkat suaranya boleh. Qala Allah Ta'ala wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumat 'ala ma razaqahum min bahimatil an'am. Inilah salah satu mutlak. Jadi dia sepanjang waktu dan di akhir tanggal 13 matahari terbenam hari tasyrik, yaitu tanggal 13. Kemudian takbir muqayyad bi adbar as-shalawatil maktuba. Kalau takbir muqayyad itu setelah habis salat, setelah belakang salat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya. Min fajri, dari kapan masanya? Dari fajar bulan dari fajar hari Arafah tanggal 9 Zulhijjah. Bagi orang yang tidak haji, li ghairil haj. Walil haj, sedangkan orang yang sedang melakukan haji pada zuhur tanggal 10 hari Zulhijjah, tanggal 10 Zulhijjah, yaumun nahr, hari kurban, ya. Wa yantahi ba'da asri salisi ayyam tasyrik, dan selesai setelah selesai asar hari tasyrik ketiga, yaitu tanggal 13, seperti itu, ya. Jadi muqayyad itu kalau kita yang tidak haji, dari fajar hari Arafah, ya, berhenti sampai hari terakhir hari tasyrik tanggal 13 terbenam matahari. Tapi orang yang sedang haji, dari zuhri yaumin nahri, yaitu zuhur waktu hari 10 Zulhijjah, dan berhenti di sholat asar ketika tanggal 13 Zulhijjah, yaitu hari ketiga ayyamut tasyrik. Wallahu a'lam bishawab. Di sini pun ada khilaf, ya, ada perbedaan pendapat. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekarang al-umdah fi tawqit at-takbir wal mutlaq wal muqayyad ma wurida fi athari mutanawwi'ah. Itu kan di dalam hadis Nabi saja bermacam-macam riwayatnya dari sahabat Rasulullah SAW. Asharu siyaq at-takbir, ada bentuk takbir yang diriwayatkan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Ini adalah perintah yang sangat wasi, luas sekali. Ya, tadi sudah kita terangkan puasa di hari Arafah. Kenapa? Kafaratun lil khathiyah. Puasa itu adalah menggugurkan dosa-dosa, menghapus dosa-dosa kita. Wa junnatun minan nar, penghalang kita daripada api neraka dan keburukan. Man shoma yauman, siapa yang puasa saja satu hari, fi sabilillah, di jalannya Allah, ba'adallah, Allah akan jauhkan wajahnya dari api neraka, sab'ina kharifan, sepanjang 70 masa 10 tahun, 70 tahun. Shaumu Arafah li ghairil hajj sunnah nabawiyah wa ghanimah kubra. Subhanallah. Puasa Arafah bagi orang yang tidak haji adalah sunnah nabawiyah, sunnah peninggalan Rasulullah, yang dianjurkan oleh Rasulullah, yang ditekankan oleh Rasulullah. Ghanimah, mama anda ghanimah, rampasan harta, rampasan ghanimah, perbendaharaan yang sangat besar, kubro, bu, saya katakan big sale, ya, dia dapat menghapus dosa 2 tahun. Subhanallah, yang tadi kita sebut. Al-ula wal akmal min siyami nafal mu'ayyan umminu sawma arafa antakuna niyat siyami nal-lail. Puasalah, niatlah dari malam, ya, nanti malam 8 kita puasa niat. Liyakunal ajr kamilan ghairu mangkus, supaya puasa kita dapat pahala yang sempurna. Yan bagi ta'ahud al-ahl, ayo kita ingetin anak-anak kita, berjanji, wahai istriku, anak-anakku, wa min al-insani alaihim wilayah, bisyam yaumi arfah, kita ajak saudara kita yang belum tahu, yang belum paham, ya. Kana Sa'id Jubair, ayqizu khadamakum yatasaharun, ayo bangunkan pembantu-pembantu, maksudnya istri-istri keluarga kita, anak kita, ya, untuk bersahur, karena kita esok akan puasa Arafah. Ihris ala an taghruba sayyi'atika yaum Arafah ma'a ghurubi syamsi. Hati-hati, hati-hati, matahari terbenam di hari Arafah, dosamu belum diampuni. Karena apa? Kita masih jaga-jaga ini. Hari ini hari spesial bagi kita yang tidak haji maupun bagi yang haji. Semuanya mendapatkan rahmatullahi wasi'ah wa syamilah. Rahmat Allah menyeluruh dan menyeliputi semuanya. Minat tijarah, perniagaan, ar-rabiha, yang menguntungkan.
fi hadal ashr, di hari ke-10 awal, khatmatun kamilatun lil Quran, bagi orang yang gemar interaksi dengan Al-Quran, hatamkan Quran. Hari tanggal 1 Zulhijjah, tanggal dari surat Al-Baqarah, surat Al-Fatihah sampai surat Al-Imran. Hari kedua dari surat An-Nisa sampai surat selanjutnya, ya. Ini adalah ghanimah, masya Allah. Kenapa? Yu'ti bikulli harfin hasanah ila ashri amsalihah wal mudha'afah. Tapi kalau kita tahu setiap huruf itu kan berjumlah 10 kebaikan, tapi di 10 ini berkali-kali lipat. Subhanallah. Afdalu salat ba'dal fariidhah salatul lail. Salat yang terbaik, salat yang terafdol setelah fardu 5 waktu itu adalah salat di malam hari. Kenapa? Malam hari itu waktu yang sangat dekat dengan diijabahnya doa kita. Ya enggak? Walayalin ashar. Allah bersumpah pada malam hari. Subhanallah. Liyakun laka nasibun. Wahai kawan-kawan, bapak ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah. Liyakun laka. Dirimu harus mempunyai nasib yang baik. Kesempatan yang baik. Kesan yang baik. Masya Allah. Fi hadal ayyam. Wal mustaghfirina bil ashar. Ya. As-sadaqah min ajalli ta'ah. Sadaqah di 10 hari ini awal adalah ajal tercermelang, tercahaya ketaatan. Burhanun li sahibihi hujjatun ala sidqi imanihi wa yakunu sahibuha fi dhilliha yaumil qiyam. Karena kita di hari padang mahsyar kepanasan semua hamba-hamba Allah, makhluk-makhluk Allah kepanasan. Siapa yang menjadi protect shadow, apa penghalang, apa ya, pepayung kita, penutup kita, pelindung kita, yaitu sedekah kita. Fi dhilliha yaumil qiyamah, ya, bagi orang yang bersedekah akan menjadi hari kiamat adalah sedekah itu berubah menyenangi kita, mensejukkan kita, ya Rabbi. Taqi masari usu, kalau kalian mempunyai takdir yang buruk, yang teruk, yang bahaya, musibah menghadang, kita dihalau oleh sedekah. Wa tukaffiru dzunub, sedekah juga dapat menghapus dosa-dosa kita. Watut fi ugodo berob, dapat memadamkan murkanya Allah. Kalau Allah murka, banyak yang sedekah dengan ya Allah, saya sedekah, ampuni dosa-dosa saya yang saya tahu dan saya tidak tahu. Dosa besar, dosa kecil, ampuni ya Allah. Tuh lihat, kalau sedekah niatnya kayak gitu, ya. Wasababul lil barokah fil mal, sedekah itu punya sebab berkahnya harta dan bertambahnya rizki. Kata Rasulullah dalam lisannya yang mulia, mana kosomalun min sedekah, tidak akan pernah Allah kurangi orang yang bersedekah itu. Wa yukhlifullah ala sahibi, Allah makan lipat gandakan. Subhanallah. Terutama di awal bulan Zulhijjah ini. Ya Rabbi, sururun tudkhiluhu ala muslim, banyak-banyakin menyenangkan hati orang muslim. Jadikan orang tua kita bahagia karena kebaikan kita. Sahabat kita, kita bahagiakan. Kasih kita hadiah. Setetangga jiran kita, kasih kita makanan buat mereka. Supaya apa? Idkhalus surur. Karena kita memasukkan rasa bahagia kepada saudara kita, kerabat kita, jiran kita. Itu ibadah yang dicintai Allah. Min ahabbil amal ilallah sururun. Rasa bahagia yang masuk kepada saudara kita semuslim. Subhanallah. Ya, minal birri tafakkudu ahlil haji wal ihsan ilahim wa ri'ayat afalihim. Kita membantu para jemaah haji, memberikan biaya mereka, mengurusi anak-anaknya, boleh itu. Ibadah azimah, ya, salat Id. Jadi kita semuanya, kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ini adalah fikih al-muslim. Seorang muslim harus punya fikih dalam hidupnya. Fikih rumah tangga, fikih priority, fikih aulawiyat dalam bukunya Imam Qurdawi. Fikih rumah tangga, fikih manajemen ekonomi, masya Allah. Jadi kita harus punya fikih, fikih tanzimul waqt, kita mengurus, memanage waktu kita. Ya, walhamdulillahirabbil alamin. Terakhir saya katakan penutup ini, zaujatuna, istri kita, wa auladuna, anak kita, amanatun fi a'naqina, adalah amanah yang ada di tengkuk kita, di tanggung jawab kita, ya. Wahai suami, wahai tuan, istrimu adalah amanah, anakmu adalah amanah. Wahai
istri, suamimu adalah amanah, anakmu adalah amanah. Kullukum ra'in. Setiap diri kalian adalah pengembala, pertanggung jawab. Wa mas'ulun an ra'iyatihi. Kalian akan dimintai pertanggungjawaban atas kalian yang kalian atur, kalian kalian ya, ra'iyah. Falajtahid fi tarbiyah. Maka sungguh-sungguhlah dalam mendidik anak-anak kita dalam memuliakan hari awal Zulhijjah ini. Ya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fal ghanimatu ghanimah. Harta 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 perniagaan, harta rampasan, perniagaan terbesar, amal-amal yang terbesar sebelum kita datang azal, ajal kita datang. Nasallallahu ayyuwaffiqona wal muslimin. Semoga kita dan orang-orang yang beriman dan saudara-saudara kita muslim dapat diberikan oleh Allah taufik untuk menggunakan musim-musim yang baik, season ya, musim-musim yang baik. Ayyu'inana, Allah membantu kita, menolong kita untuk mengingat Allah dan bersyukur kepada Allah, dan Allah bantu kita, kita berikan ibadah terbaik kepada Allah. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak ibu sekalian, mari kita sama-sama tutup kajian kita ini dengan bermohon kepada Allah dengan nikmatnya majlis ini. Allah segarkan jiwa kita, Allah berikan semangat kepada kita, ya Allah ya Karim, ya Rahmanu ya Rahim. Nas'aluka bi asma'ikal husna. Kami memohon dengan namamu yang indah, ya Allah ya Karim, Engkau maha mulia, ya Karim, ya Jawad, ya Rahman, ya Rahim. Lidah lidah ini mengucapkan namamu dengan izinmu, ya Allah. Walaupun kami hiasi hari-hari kami dengan kotoran, tapi Engkau masih mengizinkan kami untuk menyebut namamu yang indah, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim. Kami mohon dengan namamu yang indah, perkenankan kami mendapatkan kemuliaan sebagaimana Engkau janjikan, terbebas dari api neraka. Ya Rabb, kami tidak kuat. Kami tidak kuat dengan siksamu, ya Allah. Kami tidak kuat jika Engkau jerumuskan kami ke dalam neraka. Tapi amal kami, amalan-amalan ahli neraka. Kami berlindung, ya Allah, dari amalan-amalan ahli neraka, ya Allah. Masukkan kami ke dalam surgamu, ya Rabb, yang indah, yang mulia, yang tinggi bersama Rasulullah, surga Firdaus. Meskipun amal kami tidak sampai kepada ahli Firdaus, meskipun amal kami tidak layak menjadi ahli surga, meskipun amal kami tidak seperti kekasih-kekasih-Mu, ya Allah, meskipun amal kami tidak seperti para nabi dan rasul-Mu, ya Allah, meskipun amal kami tidak seperti para sahabat, meskipun amal kami tidak seperti aulia Allah, seperti kekasih-kekasih-Mu, ya Allah, ya Rabbana. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على النار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي. يا الله أمبني kami dengan taubatan nasuha, taubat yang sebenar-benarnya, tidak kembali lagi berbuat dosa. Allah ma'asimna birahmatika abadan ma abqaitana. Ya Allah lindungi kami, ya Allah, jiwa kami, jasad kami dari kotoran-kotoran maksiat dan dosa. Ya Rabbana, ya Allah, ya Karim, ya Fattah, bukakan pintu hidayah untuk kami, ya Allah. Untuk istri kami, untuk suami kami, untuk anak-anak kami, bimbing kami dengan hidayah-Mu, ya Allah. Hidayah yang mahal. Hidayah jangan Engkau sabut, jangan Engkau cabut kenikmatan hidayah ini sampai kami berjumpa dengan-Mu, ya Allah. Wafatkan kami dalam keadaan muslim, beriman kepada-Mu, mengatakan kalimat akhir, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma rizukna husnal khatimah, wa na'udhu bika min su'il khatimah. Ya Rabbana, sampaikan salawat dan salam, afdalus salat, wa atamut taslim, ala sayyidina Muhammadin, adada ma fi ilmillah salatan wa salaman bidawami zikrillah. Ya Allah, selawat dan salam teriring selalu kepada baginda Nabi Muhammad tercinta,
Berikan kami kedudukan yang rapat dekat saat nanti berjumpa dengan Rasulullah. Kesempatan kami bersalam, kesempatan kami mencium Rasulullah, kesempatan kami memeluk Rasulullah, kesempatan kami menatap wajah Rasulullah. Ya Rabbana, mata kami di dunia ini terkotori dengan yang haram. Pandangan kami tidak layak memandangmu, ya Allah. Tidak layak memandang Rasulmu, ya Allah. Tapi ya Rabb, kami yakin maafmu, rahmatmu begitu luas dan besar. Allahumma rahmatuka arja indana min a'malina wa maghfiratuka awsa'u min dhunubina. Ya Rabbana, hamba-hamba yang hadir di majlis ini, muliakan mereka di dunia dan di akhirat, ya Allah. Bahagiakan hamba-hambamu yang hadir di majlis ini. Bahagiakan rumah tangganya, ya Allah. Karuniakan keturunan yang soleh, ya Allah. Zuriat yang menjadikan permata hati indah dan senang dipandang. Baguskan rezekinya, ya Allah. Jauhkan dari penyakit-penyakit yang menakutkan, ya Allah. Sehatkan, ya Rabbana. Bukankah engkau telah berjanji di hari 10 yang mulia ini? Engkau sedekat-dekatnya hamba. Menyintai amalan-amalan hamba. Kami sekarang mempunyai hajat yang banyak. Hajatuna ilaika kathir. Ya man la yahtajuhu ilal bayani wa tafsil. Hajatuna ilaika kathir. Wahai engkau yang tidak perlu kami ceritakan hajat-hajat kami. Tidak perlu kami sampaikan hajat-hajat kami. Hajat kami begitu banyak kepadamu, ya Allah. Ampuni dosa kami. Berikan kami kesempatan bertaubat, ya Allah. Berikan kami kesempatan menjadi hambamu yang terbaik. Hamba yang kembali. Berikan hidayah kepada sahabat-sahabat kami. Ruddana ila dinika raddan jamila. Kembalikan umat Nabi Muhammad kepada agama yang benar, ya Allah. Yaitu Islam. Yaitu hidayah kepadamu. Allahumma Rabbana. Balighna yauma Arafah, sampaikan kami umur kami di hari Arafah, hari yang terbaik, hari doa-doa yang di mana engkau ijabahi, hari yang di mana engkau paling banyak memerdekakan hamba-hambamu dari api neraka. Atik niqab abi, ya Allah, bebaskan abi, orang tua kami, ayah ibu kami dari api neraka. Jauhkan mereka, jadikan mereka ahli surgamu, ya Allah. Balas jazhim ihsanan bil ihsan. Jadikan balas kebaikan mereka dengan kebaikan yang begitu besar. Mereka telah mendidik kami, menafkahi kami, memberikan rizki kepada kami, menyayangi kami, mengajarkan huruf-huruf Al-Quran kepada kami. Ya Rabbana, balas kebaikan ayah ibu kami dengan surgamu yang tertinggi, ya Rabb Firdaus al-A'la ma'an nabiyyin was-siddiqin was-syuhada salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Jadikan anak kami, ya Allah, anak yang soleh, ahli Quran. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka at-tawwabur rahim. Beri manfaat, ya Allah, dari apa yang telah kau ajarkan. Allah manfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman. Tambahkan lagi ilmu yang bermanfaat untuk kami. Jadikan bekal jalan termudah untuk surga kami. Wanfa'na bima 'allamtana wazidna hudan wa tuqan wa rusydan wa hikmatan bi rahmatika arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin 'ala niyatil qabul wa syafa'atir rasul wa taysiril umur. Niat kami, ya Allah, untuk kesehatan, kemudahan urusan, syafa'at Rasulullah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين. Bapak Ibu, kita tutup sama-sama dengan untaian bait doa di penutup majelis ini. Semoga Allah menyempurnakan amal kita di hari mulia ini dengan doa-doanya para ulama. Alhamdulillah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, rabbi 'allimna alladhi yanfa'una,
Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qurbatin lana fi dinina ma ahli al-qutri unsa wa zakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla atqiya'a ulama nahza bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqirra bil rida minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ya'tiyana ruslul manun waghfir wastur anta akramu man satar wa salatullahi taghshal mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa bikitabin fihi linnasi syifa wa 'alal alil kirami syurafa wa 'alas sahbil masabihil ghurar Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asa wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbana atarafna bi annana qatarafna wa annana asrafna ala lagha ashrafna. فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والآل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله والصحب عدد طش السحب والحمد للإله في البدء Tanahi. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an. Salatullahi wa salam ala man uhiyal Qur'an wa ahli بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن وأهل بيته الكرام وصحبه ذوي القرآن. Astaghfirullah, Bapak Ibu, mohon maaf kalau ada salah dan jazakumullah ahsanal jaza kepada Kapten Zain, Abang Syafi dan semua kawan-kawan yang hadir di majelis ini. Ami Ismail, guru saya, Tuan Guru Al-Hajj, semoga Allah berikan kita semuanya dan jamaah semua kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat, dan Allah berikan kepada kita karunia terindah di awal 10 Zulhijjah ini, dan untuk menghantarkan kepada kita hari-hari selanjutnya terbaik, energi yang terindah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Muhammadun Rasulullah.